Tere tulemast! Tere kõikidele pensionihuvilistele! Mina olen Aune-Maria Marjapuu, ma töötan Maksu- ja Tolliametis tulumaksu osakonnas juhtivspetsialistina. Mul on väga hea meel, et meil on täna siin nii palju pensionihuvilisi ja et selline päev on üldse võimalikuks saanud. Loomulikult tuleb meil ka üle vaadata kõik see pool, mis puudutab maksustamist, deklareerimist ja seda, kuidas Maksu- ja Tolliamet üldse pensioni väljamakseid näeb. Mina olen tulumaksu osakonnas ja tulumaksu osakonna all on meil tänaseks nii füüsilise isiku tulumaksu küsimused kui ka siis juriidilise isiku tulumaksu küsimused. Loomulikult on pension üks väga oluline asi ja nii-öelda osa siis tulumaksu osakonnast, nii et selle peale on meil päris mitmed inimesed, kes nende küsimustele vastavad, kodulehele juhendeid kirjutavad, maksumaksjaid nõustavad ja nii edasi. Täna vaatame siis kiirelt üle, millised on teise ja kolmanda pensionisambast väljamaksed, kuidas neid deklareeritakse. Natuke tuleb ka juttu pärimisest ning siis vaatame lõpus ka kahte maksumaksja küsimust, millele me siis oleme omalt poolt vastused andnud. Ja teie ees on nüüd kohe pensionisüsteemist väike ülevaade. Et ma väga palju eelkõnelejaid kordama ei hakkaks, siis pensionisüsteemist on meil täna siin juba mitmeid kordi räägitud. Aga selleks, et oleks siis natukene paremini aru saada, mis osa mina katan, siis sellisel juhul räägime selle otsa uuesti üle. Nüüd see osa, mis puudutab siis esimest sammast, siis kõigile teada tuntult, siis kui me käime tööl, meie palga pealt arvestatakse siis sotsiaalmaksu. Sotsiaalmaks on meil 33%, millest võib-olla tihti inimesed ei tea, kuidas see omakorda jaguneb. Ta jaguneb siis vastavalt 13%, mis läheb riikliku ravikindlustusse ja siis edasi jaguneb ta esimese ja teise pensionisamba vahel juhul, kui inimene on teise pensionisambaga liitunud. Kui inimene on liitunud teise pensionisambaga, siis 16% kantakse esimesse sambasse ja 4% siis läheb teise sambasse. Juhul, kui inimene teise sambaga liitunud ei ole, siis kogu see 20% läheb tema esimesse sambasse. Mis siis tähendab ka seda, et kui inimene on siis liitunud teise sambaga, siis riik küll paneb sinna juurde 4%, aga seda arvestatakse tema esimese samba osa pealt. Nüüd teine sammas sõltub inimese brutotulust. Ja brutotulust siis seetõttu, et kui me kõik käime tööl ja oleme liitunud teise pensionisambaga, siis kui vaadata lihtsalt kas või ka kõige lihtsamat näidet siis pensioni arvestusest, kui minna ja vaadata siis palgakalkulaatorit, siis sealt on ka ilusti näha, et kui sisestada sinna brutopalk, siis brutopalgast tehtakse teatavaid mahaarvamisi. Ja mahaarvamiste puhul on sealt ilusti näha, et arvatakse brutopalgast maha 1,6% töötuskindlustust ja ka 2% pensionit, kui oled sellega liitunud. Ehk et see on see, mis tähendabki, et siis brutopalgast kinni peetav osa ning see kantakse siis inimese teise sambasse. Nüüd, vabandust, läksin juba kiirustades edasi. Astume korra sammu võrra tagasi ikkagi. Nüüd meil on võimalus siis seda 2% natukene tõsta, siis alates sellest aastast siis saab üle vaadata, et kas on soovi siis hoopis 2% asemel koguda siis teise sambasse 4 või 6%. Valikuid saab siis juba täna langetada ning kehtima hakkab ta siis uuest aastast. Ning viimasena on siis kolmas ehk kogumispension, siis täiendav kogumispension ja sinna siis nagu juba ennem sai räägitud, siis saab ise vabalt sissemakseid teha vastavalt siis sellele, kui palju endal soovi on. Nagu ka siis juba eelkõneleja mainis, siis mingit piiri sinna kannete puhul ette ei tule, ehk et ükskõik kui palju sinna inimesel on soovi kanda, kõike seda see kolmas pensionisammas siis nii-öelda vastu võtab, aga et tuleb siis piir ette tulumaksu tagastuse poole pealt. Nii et kõik, kui palju sinna kantakse, see kõik läheb sinna arvesse. Ja inimesel on võimalus sinna kas siis ise panustada või siis paluda tööandjal siis brutopalgast kinni pidada. Nüüd lähme alles edasi siis sissemaksete osasse, sest mul paluti ka see pool ilusti üle katta. Nüüd vaatame korra üle siis sissemaksed, kui neid tehakse siis teise ja kolmandasse sambasse, siis inimesel on võimalus tuludeklaratsiooni esitama minna siis üle vaadata, kui palju ta siis on teise ja kolmandasse sambasse panustanud.
ja need kajastuvad inimesel siis Fidekil, mis siis ongi tuludeklaratsioon siis 9. plokis. Seal on kõik mahaarvamised ja täna on võib-olla kõige tuntum mahaarvamine siis inimesel eluaseme laenu intressid, aga lisaks sellele on seal siis ka koolituskulud, muud annetused, aga ka kajastatud siis teise ja kolmanda samba pensioni sissemaksed. Ehk et see tähendab seda momenti, kus ma alles ise kogun ja alles teen sinna pensionisammastesse siis sissemakseid. Nii et teine ja kolmas sammas on seal ka ilusti välja toodud. Nüüd vaatame korra lähemalt sisse nendele teisele ja kolmandale sambale. Kui ma teen sissemakseid, mina alles täna, olles ilusti siis liitunud teise ja kolmanda sambaga, kogun sinna siis endale pensioni jaoks väikest tagavara, siis kui teha lahti tuludeklaratsioon, siis selles 9. punktis on toodud eraldi osa 9.1, kus on siis töötuskindlustusmaksed ja kohustusliku kogumispensionimaksed. Kõikidel inimestel, kes siis tööl käivad, kellel siis brutopalgast on see 2% kinni peetud, need kajastuvad inimesel siis tuludeklaratsioonis 9.1. Nii ja üks väike moment, mul vahepeal ei võta pult nii kiiresti slaide sisse, aga et need siis kajastuvad inimesel siis 9.1 osas. Ja need tulevad siis tänu sellele, et tööandja siis oma brutopalgalt või nii-öelda väljamaksetelt siis peab automaatselt siis selle pensioni kinni ja see on meil siis ette täidetud füüsilise isiku tuludeklaratsioonile. Ja nüüd võib-olla üks suurem erisus, mida siis tihti inimesed ei oska nii-öelda mõelda, on siis see, et nagu ma alguses eelmise slaidi juures ütlesin, et kui inimene saab brutotulu, siis brutotulu pealt võetakse kõigepealt 2% seda pensionikindlustust nii-öelda jooksvalt siis maha. Ja pärast seda, kui see 2% on kinni peetud ja töötuskindlustus samamoodi, alles siis maksustatakse kogu ülejäänud summa tulumaksuga. Ja sellest siis edasi tekib nii-öelda see netotulu, mis siis laekub inimese pangakontole. Ehk et siia on peidetud niisugune väike nii-öelda nüanss, et teise samba sissemaksed on siis nii-öelda jooksvalt tulumaksust vabastatud, mistõttu kui minna tuludeklaratsiooni esitama, siis nende arvelt nagu täiendavalt midagi tagasi ei saa, aga need on seal ilusti kajastatud selle jaoks, et kogu ülejäänud inimese tulumaksu arvestus oleks õige. Ja nüüd hüppame siis siit edasi kolmanda samba poole. Kolmas sammas samamoodi ilusti ette täidetud. Siis mahaarvamiste plokis siis 9.2 on siis täiendava kogumispensioni maksed. Ja täiendava kogumispensioni maksete info siis tuludeklaratsioonile tuleb siis sellelt kindlustusandjalt või siis pensionifondi valitseja poolt, nagu näiteks siis pensionikeskuselt. Ja nüüd on siin see pool, nagu ma alguses kohe mainisin, et nii-öelda raha sinna kolmandasse sambasse võib siis sisse maksta nii-öelda ükskõik kui palju soovi on, aga tulumaksu tagastusele tuleb siis teatav piirete. Et sellisel juhul, kui inimene kannab nii-öelda jooksvalt enda kolmandasse sambasse sissemakseid, siis tulumaksust on vabastatud ainult siis sissemaksete mõistes, siis arvestatakse kogu tema brutotulu ja siis sellest 15%, kuid mitte rohkem kui siis 6000 eurot aastas. Ja alati tekib siis küsimus, et mis on see summa, mille pealt ma pean arvestama seda 15%. Ja kõige lihtsam vastus on, et tuleb sisuliselt mõelda kõikide nende tulude peale, mis on maksustatud. Sinna juurde kuuluvad kõik palgatulu, 7% maksustatud dividendid, sest meil on mitu erinevat dividendi väljamakset, näiteks 7% maksustatud dividendid, seal hulgas vanemahüvitised, ettevõtlustulu, mingid muud maksustatud väljamaksed ning arvesse jällegi ei lähe see summa, mida teenitakse ettevõtluskonto kaudu ehk nii-öelda siis lihtsustatud ettevõtlusvorm, mis siis on eraldi loodud ettevõtluskonto. See tulu sinna juurde ei lähe. Samuti ei lähe sinna juurde siis välismaalt teenitud tulu, mida siis Eestis omakorda maksustada ei ole vaja. Ehk et Eestis siis tulumaksu peale ei maksta, seetõttu see summa arvesse ei lähe. Aga kui täpselt ei tea, mis need väljamaksed on, siis soovitan minna vaadata Maksu- ja Tolliameti kodulehel on eraldi toodud maksusoodustuste plokis see osa, mis siis kõik on need väljamaksed, mis võetakse arvesse ja need väljamaksed, mida siis ei võeta arvesse. Ja kui me oleme nüüd üle käinud selle poole, mis siis puudutab inimese pensionisambaid siis perioodil, kus ta alles ise kogub neid nii-öelda sissemakseid, siis see oli siis kajastatud tema tuludeklaratsiooni mahaarvamiste plokis siis 9.1 vastavalt või siis 9.2 osas. Ja nüüd saame siit teha omakorda uue hüppe siis sellesse momenti, kus siis inimene juba ise siis on jõudnud nii kaugele, et ta tahaks teha mingeid väljamakseid pensionisambast ja siis nii-öelda on mure ees, et kuidas siis need väljamaksed sealt pensionisambast siis ka maksustatakse.
võtame jälle korra ette siis mõlemad need siis teise ja kolmanda samba ja siis nii-öelda sissejuhatusena võib siis ka kohe öelda, et teisest ja kolmandast sambast saab siis raha välja võtta nii eluaegse, tähtajalise pensionina kui ka siis ühekordse maksena. Sellest siis eelkõneleja juba korra rääkis, ehk mina siin sisu osas ei süübi, küll aga vaatame korra selle maksustamise poole siis täiendavalt üle. Nüüd sõltuvalt olukorrast võib siis see väljamakse olla kas siis maksuvaba, maksustatud 10% või siis 20% tulumaksuga. Ja need mõlemad sambad on siis ka päritavad, sinna kogutud nii fondiosakud kui ka siis täiendavad rahalised maksed. Nüüd jällegi füüsilise isiku tuludeklaratsioonil siis deklareeritakse need väljamaksed, siis juba näidatakse sul tuludeklaratsioonil ära, mille pealt on siis kinni peetud 10 või 20% tulumaksu. Ja sellistes olukordades on siis tuludeklaratsioon jällegi ette täidetud, ehk inimene ise ei pea muretsema selle eest, et kas ta peab midagi kuhugi lisama või ei pea. Aga seda, kus need täidetud on, vaatame kohe ilusti jooksvalt üle. Ja üldine maksuvaba tulu, millega me kõik siis jooksvalt kokku puutume. Meil siis on juba päris mitu aastat tagasi teinud sükse väikese muudatuse läbi, et see üldine maksuvaba tulu, mida me kõik täna siin jälgime, siis sõltub meile nii-öelda siis sissemaksete suurusest. Aga kui tehakse väljamakseid, mis siis on need maksustatud pensioni väljamaksed, siis 10 või 20% tulumaksuga, siis need maksuvaba tulu ei mõjuta. Mis siis tähendab seda, et meil on kõigile tuttav see sõna, et maksuküür, et nii-öelda tulu suurenedes see maksuküür hakkab vähenema, aga et siis nende pensioni väljamaksete puhul siis see tulu küll suureneb, aga see maksuküür omakorda siis vähenema ei hakka, ehk et neid ei võeta arvesse nende väljamaksete tegemisel. Nüüd liigume edasi siis teise pensionisamba juurde ja räägime korra nendest väljamaksetest ja sellest maksumäärast ka. Nüüd väljamaksete puhul siis saabki väljamakse teisest sambast olla sul eluaegne, tähtajaline või ühekordne. Nüüd sõltuvalt sellest, kas siis sõlmitakse siis eluaegse puhul siis kindlustusselts või nii-öelda garantiiperioodiga see väljamakse. Ja olgu öeldud, et loomulikult saab, eks olema siis teisel real, et ta on siin täna natukene valesse kohta kõndinud, aga et muidu peaks olema ta teises kohas. Samamoodi siis ka teiste sõnadega, et miski tõttu on nad siin natukene seda asukohta muutnud. Aga kui tehakse eluaegseid väljamakseid teisest pensionisambast, siis põhiline mõte on siis see, et need on siis sellisel juhul maksuvabad. Maksuvabad seetõttu, et kui ollakse juba sõlminud nii-öelda see pikk periood või nii-öelda see eluaegsete maksetega, siis ükskõik, kas siis garantiiperioodiga siis see väljamakse või nii-öelda leping või mitte, et siis sellisel juhul need väljamaksed on maksuvabad. Võib olla ka valikvariant, et inimene on siis sõlminud fondipensioni siis pensionifondidest, et mulle tundub, et siin on natukene väiksed mingid sõnad ka võib-olla natukene ära kõndinud, vot just tulid siis ka juurde, et väike opsakas on siin selle slaidiga millegipärast siin selles arvutis tulnud, aga ma usun, et minu eelkõneleja kattis need väljamaksed ikkagi ära. Aga siis, kui tehakse tähtajalisi väljamakseid, siis siin saab inimene valida, kas see tähtajaline väljamakse on siis nii-öelda pikk pension või siis lühike pension. Nüüd enne, kui me lähme edasi siis sellega, et mis siis on see lühike või pikk pension, siis võtsin ilusti välja. Meil on Maksu- ja Tolliameti kodulehel selgitatud pika ja lühikese pensioni põhimõtteid. Vaatasin, et Pensionikeskuse enda kodulehel pika ja lühikese nii-öelda pensioni sõnastust kui sellist ei ole, aga ma tean, et meie oleme rääkinud ka läbi Rahandusministeeriumiga, et kas selliseid sõnasid nagu lühike ja pikk pension tohib kasutada ja kuna see mõte jääb nii-öelda samaks, siis meil on see nõusolek antud, nii et kodulehel meil on siis lühike ja pikk pension. Sisu on täpselt sama nagu Pensionikeskuse kodulehel, lihtsalt nad on natuke teisiti siis lahti sõnastatud. Lühikene pension siis tähendab sisuliselt seda, et kui inimene võtab endale mingisuguse nii-öelda tähtaja jooksul, siis lühemalt neid väljamakselt kui keskmiselt elada jäänud periood. Seda siis nii-öelda ette näeb. Pikk on jällegi see, et kui siis keskmiselt elada jäänud aastate jooksul jaotatakse seda nagu nii-öelda pikemalt neid pensioni väljamakseid siis inimesele.
Ja kus siis tuleb see keskmiselt elada jäänud periood, see tähendab siis sisuliselt seda, et kui see keskmiselt elada jäänud periood on siis mingi kindlaks määratud vahemik, et siis kas ma saan lühema aja jooksul need pensioni väljamaksed kätte või siis omakorda pikema aja jooksul need pensioni väljamaksed kätte, et sellest see erinevus tulebki. Ning keskmiselt elada jäänud periood tuleb siis Eestil Statistikaameti avaldatud andmete alusel. Ja siis siit saabki kohe edasi minna. Et pikk ja lühikene pension, siis need on need erisused, aga et kui valitakse siis tähtajaline pension, et siis sellisel juhul see pikk periood ehk et pikema perioodi jooksul saan ma neid väljamakseid, siis see pikk periood on maksuvaba ja juhul, kui tehakse siis nii-öelda lühema perioodi jooksul, siis see lühema puhul on siis 10%-ga maksustatav. Eks ta mõte on ka sisuliselt see, et siis loomulikult pikema aja jooksul, kui neid väljamakseid tehakse, et siis inimesel oleks pikema perioodi jooksul need väljamaksed olemas ja kindlustunne selles osas tagatud. Lühike pension, mida kiiremini seda nii-öelda kätte soovib saada, siis arvestatakse sinna omakorda juurde siis tulumaks. Või siis tehakse siis kolmanda variandina siis ühekordne väljamakse, kas siis 5 aastat enne pensioniga või siis omakorda pensionieas või siis jällegi enne pensioniiga, et siit on natuke raske aru saada, aga ma usun, et ei ole hullu. Sest 5 aastat enne pensioniiga või siis pensionieas on see maksumäär siis 10% ja siis enne pensioniiga, kui see ühekordne väljamakse soovitakse teha, siis sellisel juhul on ta siis 20%-ga maksustatav. Ja nagu juba sai mainitud, siis nad on deklaratsioonile ilusti eeltäidetud. Ja tuleme siis korra omakorda siis ka kolmanda samba juurde ja räägime ka siis nendest väljamaksetest. Siin on siis nüüd põhiline see erisus selles, et millal siis nii-öelda kolmanda sambaga on liitutud. Et mina mäletan ka seda aega, kus siis tuli nii-öelda see pensionisammaste reform ja kus siis toodi ilusti välja, et olge nii kenad ja et soovitati, et siis liituge kolmanda sambaga ennem ära, enne siis 2021. aasta 1. jaanuari. Ja mina mäletan, kuidas ka olin sõpradega, istusime ja tähistasime aasta lõppu ja iga uus inimene, kes uksest sisse astus, siis meil oli kohe küsimus, et kas kolmanda sambaga on liitutud. Nii et kõik peole tulijad siis pidid andma aru, et kas nad on liitunud või ei ole liitunud ja mis põhjusel siis. Nii et see päev on mul väga hästi meeles, nii et see on siis see, mida siis kolmanda samba mõistes arvestatakse sind siis nii-öelda pensioniealiseks. Ehk et siis minna sisu juurde, sa oled kolmanda samba mõistes pensioniealine siis 55-aastaselt, juhul kui sa siis 2021. aastaks olid liitunud siis nii-öelda kolmanda sambaga, omasid siis neid pensioniosakuid või siis olid sõlminud selle pensionilepingu. Ja kolmanda samba mõistes sa siis nii-öelda ei ole siis pensioniealine siis 55-aastaselt, kui sa tegid seda siis hiljem. Ehk et kolmanda samba mõistes jõuad sina pensioniikka siis vastavalt sellele, mis siis on sinu riiklikult sätestatud see pensioniiga. Nii et mina saan selle slaidi järgi vaadata, et kuna mina siis liitusin enne seda aega kolmanda sambaga, ehk et siis mina olen 55-aastaselt nii-öelda kolmanda samba mõistes siis pensioniealine. Ja maksustamise erisused on siis ainult siis tõesti sõltuvad siis sellest, millal ma olen pensionieas, ehk et erisust teise sambaga niivõrd palju ei ole, kui vaid lihtsalt see, et millal on minu isiklik pensioniga pihta hakanud. Kõik eluaegsed väljamaksed ja seesama nii-öelda pikk tähtajaline pension on siis maksuvaba. 10% tulumaksuga on siis maksustatud olukorrad, kus ma siis olen seda lepingut hoidnud vähem kui 5 aastat ja tehakse siis lühike pension. Aga jällegi oluline on see, et kas ma siis olen pensionieas või mitte. Ehk et kui ma olen siis 55-aastaselt, saan 55 ja avasin selle kolmanda samba ennem, siis ma saan mõelda seda kui iseenda pensionieaks. Ja 20%-lise tulumaksuga on maksustatud siis, kui mul on see leping siis olnud nii-öelda alla või nii-öelda vähem kui 5 aastat ja tehakse siis neid tähtajalisi väljamakseid. Ja jällegi siin on siis oluline see, et kas ma siis olen see pensioniealine või siis mitte. Nüüd siit edasi minnes, siis saame korra rääkida siis tuludeklaratsioonist jällegi ühel real. Nii et kui logida sisse meil Maksu- ja Tolliameti e-teeninduskeskkonda, siis ütleme nii, et ta töötab päris hästi ja seal on vähemalt tuludeklaratsioon ühe rea peale välja toodud. Nüüd teise ja kolmanda pensionisamba väljamaksed on siis kajastatud tuludeklaratsioonil. Ja nüüd võib-olla, kui ma siit sellest osast edasi lähen, siis mul tuleb meelde üks päriselus juhtunud situatsioon, kus maksumaksja helistas Maksu- ja Tolliametisse ja palus abi oma tuludeklaratsiooni täitmisega.
Ja tuludeklaratsiooni täitmise abi ta palus selles osas, et tal oli lihtsalt vaja üle vaadata kõik tehtud sissemaksed ja ka muud väljamaksed. Ja nii-öelda Maksu- ja Tolliameti klienditeenindus võttis telefonitoru vastu, ütles, et jah, palun, et loomulikult aitan, et olge kenad, logige tuludeklaratsiooni sisse. Aga kuna tekkis päris tükk ja pikaajaline vaikus, siis konsultant küsis vahepeal vahele, et no nii, et kus maal te olete, ja selle peale vastas klient teiselt poolt telefonitoru, et ei, et mina olen omadega siin Lasnamäel. Ehk et mõte on ikkagi selles, et kui Maksu- ja Tolliametist küsitakse, siis küsimuse vastus on selles mõttes päris head, aga et siis mis kontekstis. Ehk et kui me nüüd räägime sellest tuludeklaratsioonist, siis väljamaksete kontekstist, siis me räägime jällegi erinevatest tabelitest, aga mitte nendest samadest tabelitest, millest ma täna alustasin. Ma alustasin nendest tabelitest, kust on näha, kas sissemakse on sul tehtud teise ja kolmandasse sambasse ja mis suuruses, aga nüüd ma räägin tuludeklaratsiooni nendest tabelitest, mis on kajastatud siis, kui sa teed mingeid väljamakseid. Ehk et kui väljamakseid tehakse, siis on tuludeklaratsiooni tabelis täidetud siis kaks erinevat tabelit, mis siis on 5.2, juhul kui see väljamakse on maksustatud 10%-lise tulumaksuga ja siis 5.1, juhul kui see väljamakse on maksustatud 20%-lise tulumaksuga. Need on ilusti ette täidetud, ehk inimene jällegi ise ei pea ja ütleme nii, et ei saa ka mitte midagi teha, sest see info on meil juba eelnevalt ilusti olemas. Nüüd kinnipeetud tulumaksu ulatuses on siis ka võimalus teha inimesel tuludeklaratsiooni alusel mahaarvamisi, et kui see nii-öelda pension on siis tulumaksuga maksustatud, siis ta võetakse ka ilusti selles osas arvesse. Ehk et siis viimast aastat on, näiteks on viimast aastat võimalus eluaseme laenu intresse maha arvata, muid annetusi, koolituskulusid, aga ka pension käib sellega siis käsikäes. Ja maksustatud väljamaksete summa on siis nii-öelda brutosumma, millest siis lahutatakse siis tasumisele kuuluv tulumaks maha. Ehk see tähendab siis seda, et kui inimene võtab enne pensioniiga siis ühekordse maksega oma teisest sambast näiteks välja 10 000 eurot, siis see ilusti eeltäidetakse 5.1 tabelis ning maksustatakse 20%-lise tulumaksuga. Ja inimese pangakontole jõuab siis see netosumma, kust on siis juba tulumaks maha arvatud. Ja tehtud väljamaksed ei mõjuta inimese maksuvaba tulu, see, mida ma siis paar slaidi tagasi juba välja ka tõin. Nüüd siit edasi liikudes, siis maksuvaba tulu slaidi juurde, siis tänasel päeval on meil siis 2 maksuvaba tulu, ehk et siin on ka siis oluline jällegi meeles pidada, et kas neid tänast ettekannet siis vaatab ja kuulab inimene, kes siis on jõudnud vanaduspensioni ikka või kes siis veel sinna jõudnud ei ole. Sest maksuvaba tulu siis enne vanaduspensionikka jõudmist, ehk et näiteks minul on siis nii-öelda 1 ja vanaduspensioniealistel on siis teine. Aga nii 10% kui ka 20%-ga maksustatud väljamaksed ei mõjuta ei vanaduspensioniealisel ega ka siis enne seda inimese maksuvaba tulu. Need väljamaksed on küll maksustatud, aga nad seda maksuvaba tulu omakorda siis ei mõjuta. Välja arvatud siis kolmandast sambast ühekordne makse. Nüüd enne vanaduspensioniga on siis see maksuvaba tulu siis meil see 654 eurot kuus ja kui see jõuad vanaduspensionikka, siis on see 776 eurot kuus. Ja täna veel siis sõltub see inimese sissetulekust, nii et ja vanaduspensioniealisel ei sõltu. Ehk et alati on oluline mõelda, et kui keegi seda nii-öelda küsimust küsib enda pensioni kohta, et siis lihtsalt teada, kas inimene on siis vanaduspensionieas või mitte. Ehk et sellest võivad sõltuda temal erinevalt siis maksuvabastuse nii-öelda maksuvaba tulu kasutamise võimalus ja selle suurus. Nii, aga siis pärimisest ka paar sõna. Pärimise poole pealt siis tooksin ma esmalt välja selle, et meil Eestis ei ole sellist asja nagu pärandimaks. Ehk et kui pärandit vastu võetakse ka mingites muudes valdkondades, siis pärandi vastuvõtmist kui sellist omakorda siis pärandimaksuga või näiteks ka tulumaksuga ei maksustata. Küll aga maksukohustus võib tekkida siis, kui seda pärandit minnakse realiseerima. Ja mis see siis tähendab? Vastuvõtmine ja realiseerimine. Vastuvõtmine võib siis tähendada seda, et kui inimene, kes siis pärib näiteks kolmanda või pensionisamba osakud ja soovib need liita iseenda pensionisambaga näiteks. Sellisel juhul on ta selle nii-öelda pärandi vastu võtnud, aga ta ei ole seda realiseerinud, sest et ta jätkab selle kogumisega, aga ta on lihtsalt selle teise ja kolmanda samba osakud iseendale saanud.
Sellisel juhul see maksustatakse alles edaspidi võib-olla tulevikus ja sõltuvalt sellest, kui see nii-öelda pärija hakkab tegema ise siis enda sammastest väljamakseid. Ja siis läheb see kõik siis vastavalt pensioni väljamaksete reeglite alusel. Aga realiseerimine siis omakorda võibki siis tähendada seda, et kui pärija võtab selle nii-öelda päritud teisest või kolmandast sambast hoopis raha välja, ehk et ta ei soovi neid osakuid saada, ta ei jätka sellega, vaid võtab selle raha välja, ehk et siis me saamegi öelda, et ta on nii-öelda selle pärandi realiseerinud, ehk et ta soovibki seda raha saada. Sellisel juhul on see raha tema jaoks kui muu tulu ja maksustatav siis tulumaksuga siis määras 20% täna. Ja siis võib-olla ka lihtsalt see juurde selgitusena, et võib-olla niisugune lihtsam näide võib olla ka näiteks mingisuguse kinnisvara pärimine, et selle saamine ei ole jällegi maksustatav, aga kui hakata seda näiteks maha müüma, et siis sealt võib tulla maksukohustus või siis sõltuvalt võib-olla kinnisvara enda reeglitest, et ka võib sealt tulla variant, et see ei ole maksustatav, aga et mõte kui loogika kui selline käib ikkagi samamoodi edasi. Ja mõte siis ongi, et kui sõlmitakse siis kas siis eluaegne garantiiperioodiga pensionileping või siis muu kindlustusleping, et siis sellisel juhul need väljamaksed sealt ongi inimese jaoks muu tulu, kuna mina nii-öelda ei jätka siis selle nii-öelda pensionisammaste kogumisega, ehk et siis sellisel juhul see 20% tulumaksu tuleb sinna ikkagi juurde. Ja oleme suhelnud Rahandusministeeriumi kolleegidega, et sealt tuli ka väga hea täpsustus, et juhul, kui inimene siis näiteks teise samba puhul on ta soodustatud isik ja märgitud siis pensionilepingusse soodustatud isikuna, et siis kui tema saab need nii-öelda kindlustusmaksed iseenda pensionilepingusse üle kanda, siis sellisel juhul ei ole tegemist siis väljamaksega. Ja siis ei ole temal selle nii-öelda pärimise puhul ka vajadust tasuda siis omakorda mingit tulumaksu, sest et tema nii-öelda jätkab siis selle kogumisega, ehk et siis tegemist ei ole väljamaksega. Ja nüüd me oleme sellega üle vaadanud selle pensionisüsteemi poole pealt siis selle teise ja kolmanda samba, nii selle osa, kui ma siis alles nii-öelda kogun sinna, kui ka siis selle osa, kui ma siis juba hakkan sealt täiendavaid väljamakseid tegema. Ja siia lõpetuseks võib-olla siis toon paar maksumaksjate küsimust, mis siis on küsitud Maksu- ja Tolliametilt. Ning esimene küsimus siis, mille ma siis olen leidnud, on siis selline, et inimene ongi mures just selle poole pealt, et millised on need väljamaksed, mida siis võetakse arvesse kolmanda samba puhul, ehk et kuidas ma saan arvestada ja teada, mis siis see 15% on, et mille pealt ma seda arvutan. Ja et kas siis ka brutosissetulekuks loetakse ka näiteks Sotsiaalkindlustusameti poolt makstav vanemahüvitis. Ja õige vastus siin on siis see, et juhul, kui tõesti antud näite puhul on siis väljamakse omakorda maksustatud tulumaksuga, ehk et siis sellisel juhul läheb see selle nii-öelda brutotulu arvesse, sellest võetakse siis omakorda see nii-öelda tagasimaksete maksmisel see nii-öelda arvesse. Aga et kui siis mingi väljamakse, mis ei ole maksustatud tulumaksuga, siis seda omakorda arvesse ei võeta. Ja siin, kui inimene ei ole lõpuni kindel, kas tal on see maksustatud või mitte, siis võib alati pöörduda ka nii-öelda, või kas ta võetakse arvesse või mitte, siis võib alati pöörduda siis Maksu- ja Tolliameti poole või ka tihti piisab sellest, kui inimene käib ja näiteks vaatab üle enda maksustatud väljamaksed, et seda näeb ka jooksvalt, kui logida sisse e-maksuametisse. Minu sissetulekute rakendus on see, kus seda on siis jooksvalt näha. Ja teine küsimus siis läheb natuke rohkem nii-öelda siis investeeringute valdkonda, et siin soovis eraisik teada, et kas siis, kui ta võtab kolmandast pensionisambast raha välja ja soovib seda kanda enda pangas avatud investeerimiskontole. Nüüd kunagi siis ühes ettekandes siis üks maksu nii-öelda valdkonna kõrge, ütleme nii, et maksuvaldkonna guru siis rääkis, et meil on Eestis hästi palju kontosid, et väga tore oleks, kui kõik suudavad kätt pulsil hoida, mis kontodest juttu on. Ehk kui me räägime ettevõtluskontost, pensioni, ma ei tea, investeerimiskontost või lihtsalt investeerimiskontost, siis need kõik on erinevad asjad. Ja siin on inimene lihtsalt soovinud võtta välja oma kolmandast sambast raha, aga samas ka jätkata investeerimistegevust siis investeerimiskonto kaudu. Ja antud juhul siis ta soovib siis seda kolmandast sambast välja võetud raha jätkata samamoodi investeerides ja ütlebki juurde, et ta tegeleb selle investeerimisega ise.
Ja kuna tema hinnangul siis jätkatakse investeerimisega, siis tema soov oligi teada, et kas ta peab ka sellisel juhul tasuma tulumaksu või siis saab ta lähtuda nendest investeerimiskonto maksustamise loogikast. Ehk et investeerimiskonto maksustamise loogika mõte on see, et kui palju ma olen raha sisse kandnud versus kui palju ma olen välja kandnud, ehk et kas ta saab lähtuda sellest või tuleb vahepeal tulumaks ära tasuda. Ja meiepoolne vastus siis oli, et kui raha võetakse välja kolmandast pensionisambast, siis ikkagi maksustatakse kolmanda pensionisamba reeglitest lähtuvalt, sõltuvalt siis sinu vanusest ja sellest, kuidas see välja võetakse ning siis juba omakorda ei oma tähtsust, kas sa jätkad sellega investeerimisega või siis sa kannata kuhugi mujale edasi, võtad iseendale. Ehk et mõte oli küll jah see, et kui tahetakse näiteks siis jätkata küll investeerimisega, kuna tegemist on kahe erineva tootega, siis neid ei saa omavahel kokku liita. Nii et siis meie poolt saimegi öelda, et siin juures tuleb vahepeal tulumaks ära tasuda. Pensioni investeerimiskonto süsteemiga tuli siis see vahe küll sisse, et seal jätkasid inimesed nii-öelda pensionisüsteemis, nii et siis vahepeal tulumaksu kohustust ei tekkinud. Aga see on praegu minu poolt kõik. Kui tekib küsimusi, siis alati tasub võtta ühendust Maksu- ja Tolliametiga maksustamise küsimustes loomulikult, nii et ja meie konsultandid saavad siis koos teiega ka vaadata siis deklaratsioonidesse sisse vajadusel siis aidata kaasa, kas ühel või teisel juhul tekib maksukohustus ja kas kõik on deklareeritud korrektselt või mitte. Ja mina siit poolt tänan.